pute phat, ban le insung mite ho phat, civil society, ahilouleh Inpi ho jouse phat, ban maicham hung kitol in, tua hi achaina pen, chulai mun a kona lhahdoh ding hi, kin thempu diu, Reverend Seiginmang Haokip, Kotola, District Kotola, CFC houbung a dinga Pastor pu in phat eilah peh diu ahin, aman chulai pat a phat achai chan gei ahin lah ding ahitan, lhan lam ilhun teng uleh Reverend Pausei in thilui nakin einei peh kit diu ahi. Hichu ana heu hitin, tua Vice President pu KKL Headquarter pan ahin sei banga chu, gari che ding dan hitin, pi jongle aman ahin sei pa chu nakhet them soh kei diu hitin, chua dingin chun, mansa nung dingin, gollhang ho jong limna kahin nei nahiuvin, jou lam phat le avel a kahung dingdoh talou ding jeh chun, lhan lam a pat a hung kile soh teng uleh, chulai mun a, KKL lhan mun mama a thilui ding khat kinei nalai hijeh in chun, KKL a dia, KKL branch ho hilang, headquarter ho hijongle, tohkhompi ho jouse jong, chulai mun ana dalha nailou dingin, ti mun le hetsahna jong kahin nei kit in, isei khel lou, ibol khel lou kha intin, program anongkai ding deilou jal a, akangthei pen a, tol thei dan dan a kahin hung kitol mai hintin, ibonchauva nahet them soh kei diu vin, avel a themna kahin nei kit intin, chutoh kilhonin Pastor pu chulai pat a lhahdohna kin nei dingin phat kahin pe e. Tuni nikho phat pha tin, thina ngaina chung jongle, kingaito a kidalto theina phat pha eipeh nalai chu Pathen thangvahna eipeh masapen ahi. Houbung sunga thina neina, sopi u le nao khat le athi teng jongle, lungthim agih in, lungthim achol in, tuni nikho hin sopi Nangsenei Hangsan, nang ngailu chi, akum u jong ivet na hile, kum 20 lou chi, naote ho masanga akilom hi, lungthim achol mama jengin, lungthim agih in, jongle Pathen in hiti dinga eibol hinte ti jong hi ingaito diu hintin. Tunia aum talou, ngailut umtah, sopi Thangminlal ahin, chuteng le Thangminlal ahin, Alex Jangmonlal ahin, Kinminjon ahin, chuteng le, Nam sepai hangsan thina toh ho, insung mi ho ahin, chuteng le tuni isopi u ingailut cheng u, thina chunga minister a ipanpi diu Pakai a jana chang Rev Pausei ahin, Kuki Inpi, IDLF, JPO, Malinpui ho hin, chuteng le KKL General Headquarter ho hin, keng le kanga ngailutna jala kalsong sopi u le nao ho jouse kangailutnau chibai kahin bol in ahi. Tuni nikho hin pasal hangsan cheh mi li hinkho ichan uve. Bible kivet na hile, chapa ngailut jeh a, chapa athi jeh a, akachang ana chi. Samuel lekhathotna hi, Second Samuel bung 18, chang 33 na ahi. David achapa Absalom athi chunga akachang hi, tuni minu mipa te ho kachang hiding in jong kagingchai. Pohnat dan u hi kamu in, David in achapa athi a pohnatna thucheng hi tuni Pathen loupina dingin kasim lou ahi. Second Samuel bung 18, chang 33. Chuphat in lengpa chu aditdam behseh jengin, kelkot phunga indan chungnunga chun akaldoh in akap tai. Ache pumpum in, O kachapa Absalom, kachapa, kachapa Absalom, nang khel a kei kathi le iti ham? Vo Absalom, kachapa, kachapa, ahi. Pathen in athu kathei tauhen. Eiho hi nam ngailu lou i um pouve. Nam ngailu ihi soh kei uvin. Nam ngailu ho lah a, nam sepai ho hi, nam gu dinga kipedoh, nam ngailutna jal a hinna thaldom ahiuvin. Amaho hin hinkho phal mama natong ahiuvin, nam natong ahiuvin. Athi nungseh, ahin laiseh uva, jana chang dingin jong kagel poi. Athi nung jeng uva jong jana le ngailutna chang dinga lom ahiuve ti jong kasei nom in ahi. Inam sung u hi lamkai hon jong ihet soh kei diu ahi. Khatvei vei le hin, inam sepai ho hi, ahuh phat, ahuhna hung thi tam hi aum jing kei in. Nana geldoh diu ham kahepon. September date 3, 2007, Ukhrul lam hundung thusoh chu tunin kageldoh kit in ahi. Chulai mun a chun, isopiu, nam natong ho, KLA ho, mi 10 ana kithat u hi, ni khat hi. November 11, 2024, Jiribam thilsoh ina het u ahi. Volunteer ho, nam natong ho, nam sepai ho, mi 10 lam ana thi kit. Idih adam in, idih adam in, seiding sahding helou khop in ana kium ji. Imumo leuin akium ji ahi. Janhi November 3, 2025, janhi thilsoh ahung um be kit in. Chate ho, masang vah ho hi, thina ahin toh kit ahi. Hiti pi hin khatvei vei le, inam sepai ho hi, ahut ahut in, avekol umlou bang in, ahung thi jiuvin. Seiding sahding aum, lainat ama jing jing ahi. May 3, 2023 a kipat in, gal ina nei u. Galmite uvin, abang alol atan in, abang akhut akeng atan uvin, abang mei in ahing chang in ahal uvin, inumeite ho isuhset uvin, lainat um tah tah thusim tampi aumin. Tunin jong, igalmite u tilouvin jong, pohnat um tah thusim hi, ikhang uva sei mong mong dingin, ichate u, kum 20 jong hinglou naote ho hi, masang uva pui dingin, ahung kit in, lainat adah lheh jeng ahi. 1944, Second World War lai a chun, Emma kiti nu hin, achate pasal ijat khat hi, Second World War a, Massachusetts a chun ana cheng uvin, galsat dingin ana pal uvin, ana sol in. Achapa Freeman Sikorsky kiti pa, ama kona telegram ahung lou peh phat in, akhol, akhol ahile, August 3, 1945 a hin, nachapa hi athi ahitai ti hi thusoh hi officially inform ana kibol jing ahi. Hichea chun, achapa angai dan, achapa a-it dan chu, Boi, kajan mang peh a, nahung kile iti ham tin, achapa angaina thu hi ana seidoh ahi. Second Samuel bung 18 isim a le, lainat um tah thusoh, thusim khat ahung kit in. Absalom apa David dou dingin ahung kigo in, ahung kidalkhin a, apa toh kidou dinga ahung a, David sepaite ho achapa toh kisat dinga akon ding kon uva hin, athusim hi ve nai le. Second Samuel bung 18, chang 5 na hin, keima janan golhangpa Absalom chu lungnem tah in hin bol uvin tin, asepai lamkai ho hi thumopna apen ahi. Thathei dinmun a ama jongle hin that hih uvin, hin hun hoi uvin ti chu athumop ahi. Ahin, David sepaiten Absalom amu uva chun ana that uvin, ana sun dih uvin. Koima chan jong ana lahdoh theina lou ding, kukhu sunga chun alelut uvin. Songtum tampi ana tahlut peh uvin ahi. Kachapa Absalom hi thi ahitai ti officially a thusoh amu chun, tuni isimdoh Bible chang hi Absalom in achapa angaina, a-itna, akah thucheng chu anei in ahi. O kachapa Absalom, kachapa, kachapa Absalom. Nang khel a kei kathi ding ham ti hi ana sei in ahi. Tuni nikho a, isopi Thangminlal ahin, Thangminlal ahin, chuteng le Tangmonlal ahin, Ginlingjon ahin. Insung mite a-it lou, angailut lou ahipon, nang ngailutna jal a kipedoh ahiuvin. Insung mite nang ngailutna jal a hinkho nachan hi itih khang a jong suhmil hilou ding ahi. Naote hon nang khankho agel uva, alung le thisan apeh uva hinna apeh u hi, nampi a dingin kilungkhatna chang a hung hi hen lang, Pathen in jong imakho hi eimpi uva ti isei na kamu uvin ahi. Ka inkote ho, ichate uvin eidalhah jeh uva hi, ihinkho hi cha hi kichai ding hilou ahi. Pathen in eiumpi u ahi. Icha inaote eidalhah u jongle, Pathen in eidalhah lou ahi. Mi tamtah thi in, inlum a kapi theilou umin. Tunia inlum a ikipohlut uva, nampin pan alah a, nam lamkai ho jouse ikisukhom uva, hiche laiya kingailut a ikilhah khom u hi, hamsetna itoh lah uva, hamphatna Pathen in eimusah u ahi ti jong igeldoh pha diuvin, Pakai minin ikitem uvin ahi. Pathen in insung mite jouse lhamonna nahin peh u hen lang, adalhah insung ahi, organization ahi, Pathen in namapui jing tauhen ti hi achaina kaseidoh nom u ahi. Tuni aum talou, nam sepai hangsan ngailut umtah sopi Thangminlal ahi, Thangminlal ahi, Alex Jangmonlal ahi, Ginlingjon ahi. Amaho changin nampi a dia thi chan geiya pan ahin lah u toh kilhonin, tuni insung mite le lamkai ho cheng phatsahna bangin, Kuki Khanglai Longpi lhanmun a vuilim dingin, tuni November nisim 6, Pakai kum, kum 2025 nikho hin, keima Pakai sopa Pastor Seiginmang in, lhanmun a vuilim dingin, hiche mun a konin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Ngailut umtah isopi ho cheng kivuidoh nung le, hoilai mun hijongle, amaho mina alamlou a kilem a, numei chapang sukicha, chule akiphong um theilou dingin, keima Pakai sopa in, gahchahna Pakai minin kagoi in ahi. Pathen henga taona nanei u hite. Pakai Pathen, leiset a hin mihem nam chom chom, chi chom chom in nasem in, keiho nampin jong gahsa kajalen uva, lhagao lama jong nangma nomtah a kahou theina diu kadal un, tahsa kajalen na diu deina jal a, nang natonga hung kipedoh kasopi ho cheng jong tuni Pakai, it lheh uving kati, ngai lheh u jongle, nampi a dia alung le ahinkho hin phal ngam a ahung panna chung uva, tunin jong sopi u le nao angailu mi tamtah le nang lamkai ho chengin ngailutna neitah in Pakai katoupi khom uvin, kin le dong ho kasasah thei uvin, vangsetna chung, hamsetna chung kachung uva hung jongle, hitabang phat pha neipeh uva, kingailu a, kidalto a, kilhamonto thei a neikoi nalai jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Kasopi ho, tunia hi mihing le mithi umkhom jing thei kahi talou jeh uvin, ngai lheh uving katin, hom tho lheh u jongle, lhanmun a vuilim dinga kapohtou diu ahi. Hiche lai mun a kapotdoh teng uleh, lhanmun chan gei program jong neiching nalai diuvin nakomin katao uvin ahi. Nalhachapu jong nangin nahin manchah a, kabol, katoh, kasei jouseu hi lunghem a um insung mite dinga lungmon kon ahi theina dingin, akhomu nau lamdang lou ding, akhoja nau lamdang lou dingin Pakai na Lhagao Theng umpina kahin thumpi uvin ahi. Tunin kapeh theilou, kabol theilou, lungmon nahi nanga konin kahin thumpi uve Pakai. Kasopi ho cheng hi, adalhau insung mite ho hi, lon lai, kah lai, lunghem lai, atoh phat lai ahi. Phat hahsa laitah hin, nangpin kabolpi thei jong aumpon, sopiu le naopiu jong kabolpi thei aumpon, kingailutna jal a, kihomthona jal a, kilunghempina jal a, tumpona kakitom uva, kakidalto uva, along katoupi uva, kin le dong ho ahina ding banga kagon u hi kabol thei sun u ahi. Lungmon nahin pe dingin Pakai nakoma kahin taopi ahi. Adalhah insung ho hi, ho bet ding ahi. Adalhah insung ho hi, lhilonna le kahna dim ahi. Lungmonna Lhagao Theng nangman hin sotpeh inlang, nikhat le kipana hin lhesah inlang, lungmon theilouna muna lungmonna hin koipeh inlang, kinepna theilouna muna kinepna thah hin koipeh dingin, insung mi lunghem ho jouse dingin nakoma kahin taopi uvin ahi. Tuni nikhoa kakin kadong ho, kitup tah a chaithei a neikoi ho chunga kipa thu kasei uvin. Kingailutna jal a, kasei u, kabol u, katoh u tampi ho, nathu le nala toh kitoh lou lou man neingaidam inlang, kabol katoh ho jouse u hi, naloupina ding le insung mite dinga lhamonna kipana hung hihen tin, nakhut thenga kivopsah in, phat ho kitup tah a neichaina sah ho kipa thu in sei a, kamaban diu jong nakhut thenga hung kivopsah kit in, thangvah pumin Hatchungnung Pakai Jesu Christa minin katao khom in ahi. Amen.